Tóile towajjur mosala óilde, yar agottú dode ítarar kitab ókkolor mazé bicí asé, zendilla niki Kasim Nanotwi, Rocid Ahmod Gongohi, akaber ókkolor hotá hoiddé, Diyobondiyotor ze nisbot loiyóre manúic ókkol asé, ebbe ítarar uzu dahái didde. Ítarar kitab ókkolor mazé iín báraiya, endilla Zokoriya sáfor kitab ókkolor mazé endilla towajjur mosala ókkol furaiya asé. Acrof Ali Thanwir kitab ókkolor mazé de iín báraiya. Tóile towajjur mosala óilde, ziyán niki hoitó sair, onora ekkiyóre diyan diyóre fúniban. Towajju diyóre bóle manúic ókkolor kolbore bodoli don. Manúic ókkolor kolbor mazé zibár uzu towajju goré, towajju goríyore íbar kolbore uldhai dibou de. Íbar kolob hórabir uzu asé de héntu bálair uzu firai dibou de. Nauzubillahi min zalik. Te kolbor uore hókumot hár? Allar takot, Allar hókumot, Allattú zeén mone hoó héen kolbore uldhai diyé de. Kolbore uldhai dibar mosala, kolbore uldhai dibolla bóli honikka no fare. Kolbore bálaittú burair uzu, buraittú bálair uzu, otóba ek mikkáttú ar mikká firai dibolla e takot yían honikkattú nái. Hud Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú udda takot yían nái. Zodi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú takot yían tákito, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame endilla towajju diyóre nizor sasa zibáye niki nizor fuaindóttu aró bicí ador goijjé de Abu Taleb. Abu Talebe zettót mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maa cóñço táite mori giyé goi, yar baade dadar kofal, dadaye de asé saásita goittó. Dadaye zettót mazé mori giyé goi cóñço táite, ei yalotí Abu Talebe faliyóre dhoóñr gorí biyá goráiye, guñça Abu Taleb more fán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hemayot goijjé. Toi zeéñtte dawot cúru goijjé, dawot cúru goijjé de yá udda, hondilla goríyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dawotor, yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hemayot hondilla goríyore goijjé, yían de asé honikkattú cupaiya no. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hámica saiyé de Abu Talebe hedayet faibolla bóliyore, Abu Talebe iman aníbolla bóliyore. Tóile ahéri góthona zettót mazé moutor bisánor mazé Abu Jahel tará eddá hottú aiccé. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bicí kucíc gorér, "Ó sasa, ekkí gorí kolma muké for. Muké foródde óile, la ilaha illallah foródde óile, aññí Allar hañsé tuáñlla bóli sefaric goríyum." Añár sasaye kolma foijjé hoiyóre. Toi ebbare ahérottú hoóde añár hanot mazé óile for, ítara no fúno fán. Bawujudu yíanor mazé ki hoór? Yáni Abu Jahel tará tui hoódde ki, Abu Taleb, tui ahéri thaimor mazé beiman óiyore moribi néki? Ahéri thaimor mazé bafdadar din eri diyóre moribi néki? Endilla hoór ítara entú. Tóile ahéri thaimor mazé ki hoiyé? "Ana ala millati Abdul Muttalib" hoiyóre mori giyé goi. Aññí añár bafor dinna dinor mazé en hoiyóre mori giyé goi. Tóile bafor din ki accíl? Kaba Córifor mazé 360 murti, but fúza, e din yían eri, din yíanor mazé mori giyé goi. Toi Allar Rosul Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim al Qurashi al Makki íbaye nizor uggúa adoijja sasa zibáye niki nizor fuain cóindottu aró ador muhábbot goijjé, dawot diyé de, dawotor mazé fúañti sáñt diyé, honikka Abu Taleb ziyata táite honikka Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore aziyot foóñsai no fare. Endilla goríyore báifutore sáñt diyé. Tóile bawujudu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kucíc gorónor baade yó sasare hedayet di no fare. Hedayet Allar torfóttu leká no accíl. Maincé de asé bafdadar dinna din eri diyóre mori giyói hoibó de, ei yíanoré báfiyóre kolma de asé no foré. Toi kolma no foré de étolla bóliyóre musolman ói no faré de, noóile beggín hemayot goijjé din, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze dawot der, yían beggínottú aró hók din de yían nize ekraró goijjé. Endilla íbar de asé hoór dhoilla cáer ókkol asé, cáeri ókkol asé, boit ókkol asé, ziín niki, ki nam hoó de íbar uzur nisbot goríyore, bout kitab ókkolor mazé leká asé. Tóile honó honíkkattú cúfaiya no, kúlasa hotá yián hoó zadde, hédayet Allar átor mazé. Kolóbore gúrai don, fírai don, iín Allaye gorí fare de. Toi étolla bóliyore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sasa mori zai baade iman sára mori giyé de étolla bafor dinna dinot así hoiyóre mori giyé de étolla bóliyore toi iman nosib no, iman nosib no de yían ma Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bicí perecan óiye. Perecan zettór mazé óiye, Allaye ayat nazil gorér, "إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء." Ai Rosul, becók tuñí لا تهدي من أحببت, tuáñttú zibár ador lage, fosón lage, zibár mone hoó hédayot di no faribá, yían tuáñr átot no. ولكن الله يهدي من يشاء. Becók Allah subhanahu wa taalattú zaré mone hoó hédayot de. Honnúa hédayotor laek, honnúa hédayotor laek no, yían Allaye behétor zane. Tóile yían mazé Abu Talebor ziyán niki mosala asé, yían mazé ekkán dhoóñr hékmot asé, ze hékmottán Allaye Allar bonda ókkolore buzáiye. Ze taráttu niki akóle solim asé, ítara de asé cis yían buzí fare. Yáni yíantu, yían buzá giyé de Allar Rosul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibáttu honó cókti nai de honíkkare hédayot dibolla bóliyore. Allattú zaré mone hoó, Allaye zaré saá, taré hédayot di fare de. Ar honíkka hédayot di no fare. Zodi Allar Rosule hédayot di faitto, endilla towajju dhaliyore de asé, kolóbore fírai di faitto bóliyore, Abu Talebor kolóbore fírai dito. Towajju dhaliyore imandar banai faitto bóliyore, Abu Talebore Allar Rosule imandar banai faitto. Tóile towajju diyore honíkkar kolóbore lari don, fírai don, bálattú burair uzu loi zon, buraittú bálair uzu anon, iín honíkkattú takot hoó de iín nái, Allattú baade. Sirif Allaye fare de.